اللهم زدنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين. وروي أن الله تعالى أوحى إلى يعقوب عليه السلام: أتدري لم فرقت بينك وبين ولدك يوسف؟ قال: لا. قال: لقولك لإخوته: أخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. لم خفت عليه الذئب ولم ترجوني؟ ولم نظرت إلى غفلة إخوته ولم تنظر إلى حفظي له؟ وتدري لم رددته عليك؟ قال: لا. قال: لأنك رجوتني وقلت: عسى الله أن يأتيني بهم جميعا. وبما قلت: اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله. Dan diriwayatkan bahwa sungguh Allah Ta'ala mewahyu kepada Nabi Yakub alaihissalam, "Adakah engkau tahu kenapa Aku pisahkan antaramu dan di antara anakmu Yusuf?" Berkata Yakub, "Tidak." Berkata Allah Ta'ala, "Karena katamu bagi saudaranya, 'Aku takut bahwa makan akannya oleh serigala, padahal kamu daripadanya Yusuf itu yang lalai.'" Jadi, riwayat Allah Ta'ala geuwahyu bak Yakub, tanyong bak Nabi Yakub, "Peue na kateupeue, peue seubab lôn pisah gata ngon aneuk?" Itu Nabi Yusuf. Jaweueb lé Nabi Yakub, "Hana lôn teupeue peue seubab sehingga lôn teupisah ngon Yusuf, yaitu aneuk." Peugah lé Allah, "Kareuna salah tutoe. Tutoe deuh, lôn teumakot takot ipajoh Yusuf lé serigala. Gata, syedara jih, aduen-aduen gata laloe hana ka jaga jih." Ha, geupeuingat. Watée aduen-aduen Yusuf jimé Yusuf. Pakon sampoe teumakot keu serigala, hana taharab peurlindungan bak lôn. Tuwoe keu lôn bahwa nyang lindungi dari semuanya adalah Allah. Jadi tuwoe geuh hana geutawakal keu Allah. Hana geuseurah urosan bak Allah. Watée nyan, teukeudi teuh lé Allah untuk teupisah ngon Nabi Yakub. Sehingga kareuna nyan aneuk paleng neusayang, sampoe mata buta hana neukalon sapeue neumo sabe. Pakon gata tilik keupada lalai saudaranya? Ha. Hana tawakal keupada peumeuliharaan lôn, hana tatilik keupada peulihara lôn. Jadi, hinan deuh, hana geufungsikan laloe Yakub, han geufungsikan tauhid, sehingga geutawakal keupada Allah. Maka dudoe neuteukeudi-lah peue nyang jitakuti. Nyan sibagai ceurita peusadar tanyoe, tanyoe le salah teuh, tapi hana tasadari. Le tameupeugah bak asbab, hana teuingat keu musabbibul asbab, yaitu Allah. Hana le tameugantung bak Allah. Maka teujadilah hal-hal nyang tanyoe hana inginkan. Maka nyan sabab langsong laju. Cuma meunyoe ureuëng biasa, sika biasa salah lagée nyan. Cuman karena nyan ureuëng biasa, hana that masalah lé Allah. Neupeupreh keudeh uroe akhirat mantong. Tapi nyoe langsung neutegur lé Allah. Bék salah, langsung neutegur. Wa tadri lima radadtahu alaika. Wa tadri lima radadtuhu alaika. Dan kamu tahu kenapa aku kembalikan akannya Yusuf atasmu. Dudoe ka meurumpok lom, ka lheueh jeuet keu raja nanggroe Mesir deh. Ha. Na tateupeue? Peue sabab lôn keumbalikan Yusuf bak gata lom, hai Yakub? Qal, berkata ia, Yusuf, la, hana lôn teupeue peue sabab neupeubalek lom Yusuf. Dudoe meurumpok keumbali. Qala, li'annaka rajautani, karena bahasa kamu, kamu mengharap akan aku. Gata taharab bak lôn dudoe lom. Awai taharab bak syedara jih. Ya keu serigala, hana taharab bak lôn. Cuma lôn keumbalikan karena gata taharab bak lôn. Mengharab lom bak lôn. Wa qulta, dan kau kata, asallahu ay ya'tiyani bihim jami'a. Mudah-mudahan Allah bahwa mendatangi ia akan aku dengan mereka itu semuanya. Mudah-mudahan Allah neukeumbalikan wak neuk lôn mandum sajan lôn. Dudoe neukeumbalikan lé Allah. Wa bima qulta. Dan dengan barang yang kau kata, izhabu, berjalan olehmu, fatahassasu min Yusuf, maka engkau periksa, ya, mita daripada Yusuf dan saudaranya. Wala tai'asu min ruhillah, jangan engkau putus asa, hai mereka itu, daripada rahmat Allah. Ha. Geupeurintah ureuëng nyang seutôt, geukheun bék putus asa bak rahmat Allah, ka beupegang bak Allah, nyang keu nyan seubab geukumbalikan. Karena mengharap pada Allah. Nyan hinan peue keusalahan hana beutôi-beutôi tameutuhan keu Allah. Roh tameugantung bak kon Allah, meugantung harapan bak selain Allah, hana meugantung harapan bak Allah, nyan saboh keusalahan. Dan keusalahan nyan keusalahan nyang sulit tarasakan lé tanyoe. Maka meumasalah teuh. Mungken le tanyoe uroe nyoe generasi umat Islam uroe nyoe tuwoe meugantung keu Allah. Hai memang ka jiôh ngon Allah, karena jahé meumasalah teuh. Han teudeteksi keusalahan nyan, karena ka menjauh dari Allah, seakan-akan manusialah yang memberi keuntungan keu geutanyoe, melindungi keu geutanyoe. Maka selalu bermasalah. Wa kadzalika lamma qala Yusuf li sahibul mulki, "Uzkurni inda rabbika." Qala Allahu ta'ala, "Fa ansahu syaitan dzikra rabbih." Falabisa fis sijni bid'a sinin. Watée geukheun lé Yusuf bak raja, bak po keurajeuen, "Ingat olehmu akan aku di sisi Tuhanmu." Geukheun lé Allah Taala, maka melupai akannya Yusuf oleh syaitan akan mengingat Tuhannya. Ha, maka tetap ia di dalam penjara beberapa tahun. Nyan hinan peue? Watée yue ingat keu Tuhan, tuwoe ingat keu Tuhan. Watée tuwoe ingat keu Tuhan, nyang keuh keunong seksa rhot lam peunjara padum thon idrob. Hai seubab sikana. Wa amsalu hadzihil hikayat la tanhasiru, wa lam yurid bihal Qur'anu, wa lam yarid bihal Qur'anu wal akhbar wurudal asmar. Dan ini cerita-cerita, hikayat, sejarah-sejarah kejadian nyan, peristiwa-peristiwa dum, nyan hana batas, jai that peristiwa. Peristiwa resiko-resiko karena kesalahan ngon Allah Taala. Jai that cerita jih, jai that peristiwa jih. Dan tidak mendatangi dengannya oleh Quran dan khabar akan datang asmar. Asmar nyan cerita malam. Kon sekedar cerita hiburan malam. Ha. Kon sekedar mengenai cerita untuk hiburan. Peue cit cerita watée geucerita nyang lagée nyoe, bal al-ghardu bihal i'tibar wal istibsar. Tetapi maksud dengannya cerita itu ambil iktibar dan istibsar, ambil pengajaran. Tacok pengajaran dari cerita nyan. Beujeuet keu pengajaran, belajar dari peristiwa masa lalu, kon sekedar cerita. Karena ureuëng barô gét apabila mau belajar, cok iktibar dari peue kejadian nyan. Lita'lama, supaya engkau tahu, annal anbiya alaihimussalam lam yatajawaz anhum fi dzunubi shighar. Bahwa sungguh para nabi atas mereka itu, alaihissalam, tidak melewati daripada mereka itu pada dosa-dosa kecil. Fa kaifa yatajawazu an ghairihim fi dzunubil kubar? Maka bagaimana terlewati daripada selain mereka itu pada dosa-dosa yang besar? Jikalon dosa kecil mantong neubalah lé Allah. Cuman karena nyan ureuëng nyang gét di sisi Allah, langsong hinoe donya. Teguran, hana neupeupreh u akhirat. Dosa kecil tidak dibiarkan. Nyan padahai kekasih Allah hana neubiarkan kesalahan kecil. Peulom kesalahan besar bak nyang kon kekasih Allah. Meuresiko. Jadi bék tertipu deungon rasa aman inoe donya. Harus beutôi-beutôi selesaikan atra nyan ngon taubat keusimpulan jih. Meuhan meuresiko u akhirat. Bék biarkan, Allah hana neubiarkan kesalahan. "Man ya'mal su'an yujza bih." Siapa yang berbuat kesalahan pasti dibalas. Tunggu pembalasan, ndak terlupakan. Data dosa nyan han gadôh bak Allah. Bak droe bagah gadôh data dosa, bagah tuwoe teuh. Tanyoe peurasaan manusia watée ka treb kon ka hana peue-peue sang-sang. Ata ka treb, padahai gohlom selesai. Utang nyan, walaupun ka treb, meunyoe gohlom tabayeue mantong utang. Kon glah keudroe hana payah bayeue. Apalagi utang dosa. Maka ngeri. Na'am, kanat sa'adatuhum fi an ujilu bil uqubah wa lam yu'akhkharu ilal akhirah. Dan tetapi adalah kebahagiaan mereka itu pada bahwa disegerakan dengan siksaan dan tidak ditakhirkan kepada akhirat. Nyang hinan teuma karena ureuëng nyan ureuëng sa'adah, ureuëng bahagia, jadi hana geuseksa keudeh geupreh uroe akhirat. Hinoe donya laju. Maka ureuëng nyang gét-gét langsung keunong tindakan hinoe donya. Hana geupeupreh uroe akhirat. Nyan tanda bahagia, tanda ureuëng bahagia. Wal asyqiya yumhaluna. Dan orang-orang celaka ditempokan, dibiarkan mereka itu geupeutempo, geupeutelat, han langsung geuhuköm. Peue, keupeue atra nyan? Liyazdadu itsma, supaya bertambah-tambah mereka itu akan dosa. Meunyoe tanyoe ceulaka, manusia, nauzubillah, nyan teulat resiko, geudurong yue. Biasa mantong. Hana peue-peue, hana peue-peue, teunang, aman mantong. Keupeue? Geupeupreh. Geupeupreh, bah tamah aju beuseb salah, beuseb dosa. Dengan merasa aman, tambah lagi, salah lagi, salah lagi. Watée aman, rasa sepele dengan kesalahan. Watée sepele roh meutamah lom keusalahan. Wa li anna adzabal akhirah asyaddu wa akbar, dan karena bahwa sungguh azab akhirat itu lebih bersangatan dan lebih besar. Ha, azab akhirat brat that. Takalon siksaan-siksaan azab han, siksaan-siksaan dosa, hana dosa nyang kecil. Nyoe taeu resiko jih. Fahadza aidan mimma yanbaghi ay yukassira jinsahu ala asma'il musirrin. Maka ini pula daripada barang-barang yang sepatutnya bahwa memperbanyak jenisnya di ateueh pendengaran orang yang mengekali dosa. Ha, jadi ureuëng nyang ka tenggelam lam dosa nyan sesering mungkin, sebanyak mungkin, cerita tentang resiko-resiko dosa yang terjadi di masa lalu, supaya mangat terjaga hati, bék sepele ngon dosa nyan. Fa innahu nafi'un fi tahriki dawa'i taubah, maka bahasanya itu bermanfaat pada menggerakkan dorongan, segala dorongan taubat. Untuk tergerak, termotivasi untuk bertobat, nyan bermanfaat. Bék gadoh cerita nyang hana faedah nyang laén. Tanyoe nyoe terlupakan atra nyan karena tenggelam, padek terhijab dengan pikiran ho laén, karena nyang tadeungoe keu nyan. Nyan ban. Jadi untuk terapi diri nyan, payah beulagée nyan. Meunan cit ureuëng terapi gob beuleueh sejarah-sejarah peristiwa ureuëng nyang geurasakan akibat daripada berbuat dosa. An-nau'u tsalits, nau' nyang keulhée, untuk menggerakkan kesadaran sehingga roh lam taubat. Ayyuqarrira indahum anna ta'jilal uqubah fid dunya mutawaqqi'un 'ala dzunub. Bahwa ditetapkan di sisi mereka itu, makna diyakinkan di sisi mereka itu, bahwa sungguh pesegera siksaan dalam dunia itu diharapkan di atas segala dosa-dosa. Brat that kemungkinan. Hana jiôh, leubeh brat terjadi bahwa na geusegera disiksa lam donya karena dosa. Sebelum geusiksa di akhirat, di donya pih masalah. Mandum akibat dosa. Wa anna kulla ma yusibul abdu, wa anna kulla ma yusibul abda minal masaib fahuwa bisababi jinayatihi. Ha. Dan bahsungguh setiap barang yang menimpa ia barang akan hamba daripada segala musibah-musibah, maka dianya itu dengan sebab kesalahannya. Peue mantong musibah nyang teujadi nyan hana leupah dari dosa-dosa, kesalahan masa lalu. Farubba abdin yatasahalu fi amril akhirah wa yakhafu min uqubatillahi fid dunya aktsaru li farti jahlihi. Maka banyak bagi hamba yang mengenteng-enteng pada urusan akhirat dan takut daripada siksaan Allah dalam dunia lebih banyak karena berat kebodohannya. Karena umum manusia, ha, umum hamba Allah dum nyoe, meunyoe keu untuk siksaan akhirat nyan sepele. Ya. Hana peue-peue sang meunuraka hana ya. Tapi leubeh ya meunyoe inoe donya. Nyoe donya nyoe gaya gasien mantong, papa mantong habéh ya. Ha. Pulom siksaan laén. Sang tamong nuraka hana peue-peue. Teupeh ya tamong peunjara inoe donya. Bai peugah peunjara nyan dumpu aju, tak ya. Peugah keu nuraka, alah treb mantong. Nyan karena brat that bodoh. Nyan akibat kebodohan lah, akibat keudunguan. Ha, karena pola pikir terlalu instan. Nyang galak nyang instan, nyang ya pih nyang instan-instan. Nyan akibat kebodohan. Maka nyan pih sampaikan, resiko dosa kon cuma di akhirat, i donya meumasalah. Macam azab, macam musibah terjadi juga karena kesalahan dosa. Fayanbaghi an yukhawwifa bihi, maka sepatutnya bahwa ditakutkan dengannya ukubah lam donya. Nyan pih payah peuingat ata nyan, bék tuwoe. Nyoe tanyoe keudroe ateueh kon geugoe. Tapeuingat droe keudroe ateueh. Beuleu tadeungoe akibat-akibat dosa yang terjadi hinoe di dunia. Ha. Fa inna dzunuba kullaha yuta'ajjalu fid dunya syu'umuha fi ghalibil amri. Karena bahwa sungguh segala dosa, semua dosa itu disegerakan lam dunia keburukannya pada kebiasaan urusan. Ha. Secara umum, dosa-dosa nyan mendapat siksaan hinoe donya, keunong bala hinoe donya kon keunong bala. Baik pribadi atau umum. Meresiko. Kama hukiya fi qissati Daud wa Sulaiman alaihimassalam. Sebagaimana diceritakan pada kisah Daud dan Sulaiman alaihimassalam. Ha, lagée cerita ideh. Nyang keu donya kan, Nabi Sulaiman pih 40 uroe mantong leupah rangoe geuh. Ha, leupah rangoe geuh. Até geulakée bu kitu bak ulée geuh. Ha, itulah, ha, itu. Ipeue ngon ié ipeue. Pakon? Na keusalahan gitu. Salah na rayeuk-rayeuk. Hatta annahu qad yadhiqu 'alal 'abdi rizquhu bisababi dzunubihi. Ha. Wa qad tasqutu manzilatuhu minal qulub. Sehingga sesungguhnya kadang-kadang peucik di ateueh hamba rezekinya dengan sebab segala dosa-dosanya. Pakon susah that meurumpok rezeki? Sebab dosa-dosa. Sulit rezeki yang halal karena dosa. Dan kadang-kadang gugur manzilahnya daripada hati. Gadôh wibawa, hina dipandang lé manusia, hana dihargai, juga akibat dosa-dosa. Wa yastauli alaihi a'da'uh, dan dikuasai di atasnya oleh musuhnya. Yang tukang kuasai musoh, karena dosa. Kon ureuëng nyang sayang geutanyoe dikuasai. Ha, jadi jeuet dikuasai lé musoh, itu peutalu sabe lé musoh. Pakon dosa. Kira teu nanggroe-nanggroe ureuëng Islam, piah ta gob. Habéh rot geugob bak jaroe gob mandum. Itu tapike, macam-macam pai akibat dosa deh. Ha, hana teuingat keunan. Qala sallallahu alaihi wasallam, berkatalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innal abda la yuhramur rizqu bizambin yusibuhu, bizambi yusibuhu." Bahwa sungguh hamba sungguh dihalangkan akan rezeki dengan sebab dosa yang menimpa akannya. Nyan peugah Nabi, pakon terhalang rezeki? Karena na dosa. Cuman neuhalang nyan untuk meurumpok pahala saba. Nyan untuk gét u akhirat. Mangat peue? Mangat keu kifarat dosa dan mangat neugantoe keubaikan akhirat. Na ladôm kon cara meuazeueb dan dang geuazeueb i donya nyang ureuëng geulurong. Dan dang geuazeueb di akhirat, geuazeueb i donya ilée. Cuma tanyoe tameudoa nyang salah-salah, meunyoe ka neubi nyoe beujeuet keu kifarat dosa, ya Allah. Kon sebagai awal dari siksaan. Wa qala Ibnu Mas'ud, dan berkata Ibnu Mas'ud, "Inni la ahsibu annal abda yunsil ilma bi dzambin yusibuhu." Ha, peugah lé Ibnu Mas'ud, bah sungguh ulôn hitong, bah sungguh hamba lupa ia akan ilmu dengan sebab dosa yang menimpa akannya. Na ileumé tuwoe, tuwoe keu ileumé. Ha, nyan sabab dosa-dosa, ileumé tuwoe. Hai tem tinggai lé. Wa huwa makna qaulihi alaihi salam, dan dianya kheun Ibnu Mas'ud, itulah makna kheun Nabi alaihi salam, "Man qarafa zamban, faraqahu aqlun la ya'udu ilaihi abadan." Siapa yang melakukan dosa, berpisah akannya oleh akal, tidak kembali ia akal kepadanya selama-lamanya. Ha, iwéh akai. Soe nyang lakukan dosa, iwéh akai dan akai nyan han keumbali lé. Nyan maksud akai nan nyang keu ilmu nyang bermanfaat gadôh. Han tinggai lé. Sajan. Gara-gara dosa. Nyang tateupeue hana manfaat tu. Nyang gét-gét tuwoe teuh. Nyang tateupeue brok gob, akai gob nyang macam-macam dum nyang tateupeue teuh. Tapi ilmu nyang bermanfaat hana tateupeue gadôh. Wa qala ba'dus salaf, dan berkata sebagian salaf, "Laisatil la'nah sawadan fil wajhi wa nuqsanan fil mali." Tidaklah kutukan itu hitam di muka dan kurang pada harta. Ha, watée geukutok lé Allah kon beumeusti itam muka teuh. Kon beumeusti gadôh harta teuh. Wa innamal la'nah alla takhruja min zambin illa waqa'ta fi mislihi au syarrin minhu. Hanya saja kutukan bahwa tidak keluar kamu dari dosa kecuali jatuh kamu pada umpamanya dosa atau lebih jahat daripada dosa. Ha. Kutukan, yaitu setiap dosa akan kembali lom rôh lam dosa, atau keu dosa nyang leubeh parah lom. Nyan tanda ka teukutok. Ka hana neutueng lé Allah, ka neusipa lé Allah nyoe. Hana neubi lé toe ngon Allah, sehingga han rôh dalam keubaikan, rôh lam keujahatan lagi, beusambong. Nyan pakon meurôh meusambong, seubab jih keusalahan sibeulom jih. Kama qala, sebagaimana, wa huwa kama qala. Dan dianya itu seperti barang dikatakan, "Li'annal la'nah hiya tardu wal ib'ad." Karena bahwa sungguh kutukan dia itu tertolak dan dijauhi. Makna kutukan Allah, neutulak dari pintoe rahmat Allah. Rahmat, pintoe rahmat Allah, teumpat bri rahmat adalah keubaikan. Di saat jauh dari keubaikan, jauh dari rahmat. Ha, di saat jauh dari keubajikan, berarti nyan ka jauh dari Allah. Neupeujiôh, hana neubi dekat lé. Karena dekat ngon Allah ngon keubaikan. Rahmat Allah juga dengan keubaikan. "Inna rahmatallah qaribun minal muhsinin." Jadi, nyan nyang paleng rugoe. Geutanyoe rugoe teuh meunyoe kureueng harta, atau reuloh peunampilan. Ha, ci, peue keu inggeh haba teuh. Nyang leupike, meunyoe tapeubuet dosa, taupat gob tantang nyang barô rugoe, inggeh haba. Hana, rhot lam upat lom, rhot lam dosa laén lom, nyan tanda ka neukutok lé Allah. Hana lé ka jiôh dari rahmat. Fa idza lam yuwaffaq lil khairi wa yasiru. Lahu syarru faqad ub'ida wal hirman ar rizqi taufiq a'zamu hirmanin. Maka apabila tidak ditaufikkan bagi kebaikan dan dimudahkan, baginya akan kejahatan, maka sungguh dijauhkan. Apabila lé geutanyoe hana taufik untuk kebaikan, harôh tapeubuet kebaikan, jauh dari kebaikan. Terhalang, harôh lam kebaikan nyoe. Oleh nyan, untuk kejahatan selalu gampang tergiring. Nyan tanda ka geuibad lé Allah. Ha, ka geupeucat. Ka geupeujiôh, hanjeuet tamong kantô lé. Jadi, hanjeuet tamong teumpat rahmat Allah. Wal hirman an rizqi taufiq a'zamu hirmanin. Dan teuteugah daripada rezeki taufik seurayeuk-rayeuk teugah. Nah, terhalang daripada taufik, nyan peugah terhalang nyang paleng rayeuk. Rezeki nyang paleng beuruntung taufik, kon harta, kon materi. Sanggup beuramal, sanggup beuribadah, rhot lam keubaikan, nyan nyang leubeh buet rezeki. Itanyoe kan nyoe rezeki teuntang materi kan? Ha, hai meunurot selera tanyoe, nyoe selera nyang leubeh buet kan? Ha, nyoe rezeki asèe memang ék, memang nyan selera ai jih. Rezeki manusia, meunyoe selera keu harta, memang nyan ya ikira rahmat Allah. Ha. Tetapi seubeuna jih rezeki nyang paleng rayeuk taufik. Gadôh taufik nyan gadôh rezeki nyang paleng rayeuk. Ha, tanyoe kan meurasa meunyoe mupat rezeki harta nyan keu rahmat Allah. Alhamdulillah, padit-padit geuh, geudakheun kan bri rezeki lé Allah. Padahai roh tajak beuet, roh tameuratéb, nyan dek hana kira rezeki. Padahai nyan nyang paleng beuleu alhamdulillah jih. Meureumpok materi, meurasa keudeh na rahmat Allah. Tapi roh lam keubaikan, nyang keucil biasa. Padahai kon nyan nyang rayeuk. Maka geupeugah teuk, teuteugah daripada rezeki taufik leubeh, nyan geupeugah seurayeuk-rayeuk teugah. Wa kullu zambin fa innahu yad'u ila zambin akhar. Dan setiap dosa, maka sungguhnya dosa itu menggiring ia kepada dosa yang lain. Satu dosa akan menjadi penyebab tergiring kepada dosa selanjutnya. Wa yatadha'afu, dan berganda-ganda ia dosa. Fayuhramul abdu bihi an rizqihin nafi'. Ha, maka dihalangkan akan hamba dengannya dosa daripada rezekinya yang bermanfaat. Ha, saboh dosa akan tergiring kepada dosa lain. Rugoe-rugoe, sehingga rezeki-rezeki yang beruntung, bermanfaat selalu terhijab, terhalang ngon tanyoe. Teuh rezeki yang bermanfaat han roh lé, min mujalasatil ulama, daripada duek-duek ngon ulama nyan akan jiôh. Han roh lam majlis ulama nyan cukôp rugoe nyang ka bahaya meurisiko that. Al-munkirina lizunub, majlis ulama yang mengingkar mereka itu bagi dosa. Majlis-majlis ulama yang membuat jauh dari dosa akan jauh. Hanto lé. Nyan seubeuna jih ka keunong kutok bak Allah. Wa min mujalasati shalihin, dan terjauhi, hana bri rezeki lé Allah, duek-duek ngon ureuëng saleh-saleh. Han roh meungon ngon ureuëng baik-baik, ngon ureuëng nyang ahli-ahli ibadat, ahli taat, nyan hanto lé. Cit na saja terhalang, na saja halangan, han roh keunan. Bal yamqutuhullahu ta'ala liyamqutuhu shalihun. Malah neukutok akannya hamba lé Allah Ta'ala karena mengutuk akannya lé ureuëng saleh. Jadi kutukan orang-orang baik-baik ureuëng nyan. Maka neukutok lé Allah karena neukutok lé ureuëng nyang saleh, hamé geu-eu lé ureuëng nyang saleh-saleh, nyan tanda hamé geu-eu lé Allah. Wa hukiya an ba'dil arifin, diceritakan daripada sebahagian ureuëng nyang arif-arif, ahli makrifah, annahu kana yamshi fil wahli, jami'an thiyabahu. Bah sungguhnya ba'dul arifin, ada ia berjalan ia pada becek, lumpur. Jami'an thiyabahu, lagi yang mengumpulkan pakaiannya. Ha. Jadi na ureuëng sebagai ureuëng arif geujak bak leuk ié, bak lumpur nyan, geumat pakaian geuh bék meuleuhop, geusilak pakaian geuh geumat, geuku, geumat. Muhtarizan an zilqati rijlihi. Ha, lagi memelihara daripada tergelincir kakinya. Ha, geujaga bék sampai meusireuk rubah geuh, bék sampai meugantoh. Geumat pakaian, geusilak beugöt, geujak lam leuk ié, geujaga pakaian bék meulabu, geujaga aki bék rubah geuh. Hatta zalaqat rijluhu, sehingga tergelincir kakinya. Dudoe ka teugantoh aki geuh, pak teugantoh, teungoh geujaga geujak-jak ka teugantoh. Wa saqata, dan gugur ia, ka rubah geuh lam leuhop. Ka rubah geuh lam leuhop. Faqama, maka berdiri ia. Wa huwa yamshi fi wastil wahli. Pada dianya itu berjalan ia pada pertengahan lumpur. Wa yabki, dan menangis ia. Ha. Jadi geujak bak binéh bék meuluhop, geusilak jai jakrong, geududoe geujaga bék meugantoh, puk meugantoh, keudeh bak teungoh luhop rubah geuh. Ha. Habéh meuleupoh geumeulabô mandum. Bak geujaga-jaga. Watée rubah geuh, ha, geuklik. Nyan bék takheun manja that nyan cengeng. Kon cengeng, kon geuklik keu rubah nyan. Ya. Wa yaqulu, dan berkata, "Hadza mitslul abdi la yazalu yatawaqqaz dzunub wa yujanibuha hatta yaqa'a fi dzambin wa dzambaini." Inilah umpama hamba senantiasa menyingkir ia akan segala dosa-dosa, menjauhi dosa-dosa, wa yujanibuha, dan menjauhi akannya dosa, sehingga jatuh ia dalam dosa dan dua dosa. Nyoe kheueh meunoe ureuëng nyang geujaga-jaga droe bak dosa, dudoe pat rhot. Watée ka rhot lam dosa, keudeh meulabô meuleupoh gajoh. Phon jaga. Tapi gara-gara keunong bék ôk, ha, dudoe ka brat laju, brat laju. Bak rubah bék ôk, meusumpom lom lam dosa, keudeh bak teungoh dosa. Persis lagée ureuëng meucukéh-cukéh luhop. Phon cukéh bék ôk, itu cukéh bék ôk, dak dudoe pun pane na kamoe rhom-rhom maju, ha, na lé jak pike lé dudoe. Phon jaga keudeh bék kuto geuti, ya. Dudoe ka keunong bék ôk, nyan dudoe. Ka keunong bék ôk teuk, kan, ha? Dudoe watée taeu ka keunong, ha, na kuat pike lé, nyan dudoe pane na ka meuleupoh maju. Kana tanyoe roh beuet-beuet tajak u blang phon cukéh. Ibu duek luhop bék ôk, duek luhop, duek lalan mata aju bak. Dudoe hana jaga lé, pakon ata ka meulabô. Nyoe kheueh meunoe bah. Teuingat keu keujadian nyan, kan? Teuingat meugumoe teuk, nyoe kheueh meunoe, nyoe tanyoe lam dosa phon mulai sedikit tambah-tambah sehingga tenggelam dalam dosa. Fa indaha yakhudu fi dzunub, dan ketika itu tenggelam ia pada dosa. Khaudan akan sebagai tenggelam. Dudoe kalam aju, ngop aju. Ha. Hai ketimbang basah ya mandi sekali aju. Hai ka basah tu ata ka buluk. Akhé tameunoe aju hai tak pikir lé. Wa huwa isyaratun ila anna dzamba tata'ajjalu uqubatuhu bil injirar ila dzambin akhar. Dan dianya itu isyarah kepada bahwa dosa disegerakan siksaannya dengan tergiring kepada dosa yang lain. Siksaan dosa, resiko dosa, yaitu tergiring kepada dosa selanjutnya. Nyan ilée nyang ka pasti. Semakin jauh dengan Allah, semakin rugoe. Walidzalika qala al-Fudail. Ha. Dan karena demikian berkatalah Fudail, "Ma angkartu min taghayyuri zaman wa jafa'il ikhwan." Ha, tidak aku ingkar daripada berubah zaman dan menjauh saudara. Ha. Fazunubuka aurasatka dzalika, maka dosamu mempusakai akanmu oleh demikian. Terjadi perubahan dalam kehidupan tanyoe, situasi tanyoe. Dari hana gét seumaken gét, dari ringan menjadi beban. Terjadi bermacam persoalan dalam kehidupan, berubah-berubah terus-menerus. Oleh nyan putôh ngon-ngon. Ha, hana soe lé nyang membantu tanyoe. Nyan mandum-mandum akibat dosa, pusaka dosa. Timoh resiko nyan. Peue nyang teujadi? Sabab makna resiko sesuatu yang membebani, sesuatu yang hana menyenangkan, nyang hana lepas dari kesalahan-kesalahan masa lalu, membuat hidup jadi beban. Walidzalika, wa qala ba'duhum, dan berkatalah sebagian mereka itu, "Inni la a'rifu uqubata dzambi fi su'i khuluqi himari." Bahwa sungguh aku tahu siksaan dosaku pada brok akhlak keuleudaiku. Nyan gaya asai ka brok akai keuleudai geuh. Ka jitoh ék keu pintoe, ka sipak peue nyang na, ka ipajoh, imeuirot tanaman-tanaman geuh. Nyan dan lôn teuingat nyoe ka na dosa ku. Pasti na dosa ka brok akai, barô ka hana meunan jih nyoe ka lagée nyan akai. Teuingat laju, pasti karena dosa. dosa-dosa. Ha. Itoh aneuk tikoh, itoh mie maté. Ka na saja masalah, langsung teuingat nyoe, nyoe gara-gara dosa peue. Pokok jih peue mantong masalah, teuingat keu nyoe pasti na istighfar, astagfirullahalazim. Pasti ka na dosa. Ha, geupeugah trok bak tikoh. Ho, geupeugah ju. Wa qala akhar, dan berkata yang lain, "A'rifu uqubah hatta fi fa'ri baiti." Aku tahu siksaan dosa sehingga di dalam tikus rumahku. Trok bak tikoh, ikab nyoe, ikab jéh, mikan ipajoh, habéh ipeuruhong nyoe, ipeuruhong jéh, geuroi tikoh meusaboh nyan. Ha, nyan akibat dosa. Tika gatai goe tikoh nyan. Meunyoe ipajoh makanan ka jeuet, bajée keupeue ikab. Ha. Sika gatai igoe jih. Sika meungganggu teuh. Nyan karena dosa. Nyang keuh na contoh peue mantong nyang jeuet keu mujih lam ulée teuh nyoe pasti karena na keusalahan ngon Allah. Cuma hana peue-peue supaya geupeuamphon. Nyang bék nyan keucaram. Meunyoe geuamphon dosa hana peue-peue, teujadi musibah untuk amphon dosa. Tapi meunyoe teujadi musibah bak ureuëng nyang gét-gét nyan, nyan untuk amphon. Tanyoe ka tataubat, makin tataubat makin gadôh hareuta, teumakin susah udeb. Nyan kon brok berarti keu kifarat. Ha, meunyoe kon teungoh brok teuh ka musibah, nyan tanda caram atau peringatan untuk geutegur mangat sadar. Wa qala ba'du sufiyah bi Syam, dan berkata sebahagian ureuëng sufi di nanggroe Syam, "Nazartu ila ghulami Nasrani husnal wajhi." Aku lihat kepada anak-anak Nasrani akan bagus wajahnya. Jadi geukalon aneuëk amrat, aneuëk agam ubeut, tari. Ha. Fawaqaftu, maka aku berhenti. Geukalon aneuëk Kristen, aneuëk Nasrani leupah tari. Meugeudong teuk tahe geuh, geu tari that. Anzuru ilaihi, aku lihat kepadanya. Ka teudong tahe, famarra bi Ibnul Jala, maka melewati denganku Ibnu Jala Ad-Dimsyiki. Teungoh teuk tahe geunonton aneuëk miet tari nyan, trok laju Ibnu Jala, Ibnu Jala Damaskus. Fa akhadha biyadi, maka memegang ia dengan tanganku. Teungoh tahe geumat ju bak jaroe. Ha, fastahyaitu minhu, maka aku malu daripada ia. Teungoh tahe geumat ju, hai, peue tahe that. Ha, geutegur. Faqultu, maka aku kata, "Ya Aba Abdillah, hai Abu Abdillah," nyang geukheun keu Ibnu Jala, "Subhanallah, ta'ajjabtu min hadhihi suratil hasanah." Kagum aku, kan, tahe lôn daripada rupa nyang cukup tari nyoe. Wa hadhihi sun'ah al-muhkamah. Ini sebuah ciptaan yang bagus mana. Kaifa khuliqat linnar. Bagaimana diciptakan untuk neraka? Leupah lagak geupeugét lé Allah makhluk nyoe, tapi untuk geutot lam nuraka. Didib noe tari geutot lam nuraka, tahe geuh. Hai awai, kafé. Meutahe geutot kiban Allah geupeugét kafé untuk asoe nuraka, leupah tari tahe dek noe lagak geutot lam nuraka. Teungoh tahe-tahe geumat bak jaroe lé Ibnu Jala. Hai, meutahe-tahe. Ha. Faghammaza biyadi ba. Ha. Faghammaza yadayya. Maka memegang erat tanganku. Watée peugah meunan meugeumat teuh dua jaroe nyan, dua tanganku, geumat dua boh jaroe laju. Watée geupeugah meunan. Peue geukheun lé Ibnu Jala, "Latajidanna uqubataha ba'da hin." Sungguh kamu dapati siksaannya setelah satu waktu. Bak saboh saat singoh nyoe resiko nyoe akan karasa beupreh. Pakon? Roh geukalon keupada nyang teularang, yaitu geukalon deungon seulera gobnyan keupada aneuëk amrat. Qala, berkata ia peue, ba'du sufiyah, fa uqibat biha ba'da thalathina sanatan, maka diseksakan dengannya kesalahan, dengannya siksaan setelah 30 tahun. Lheueh 30 thon barô deuh bala. Kau likot jih, 30 thon keudeh. Peue jih hana langsong. Kon langsong aju. Peue peugah? Nah, inoe geupeugah, peue bala keu nyang siksaan? Tuwoe Quran ata nyang ka geuhafai. Hafalan Al-Quran tuwoe. Wa qala Abu Sulaiman Ad-Darani, berkatalah Abu Sulaiman Ad-Darani, "Al-ihtilam uqubah." Ha. Mimpi itu siksaan. Talumpoe nyang susah deh kana. Nyang teumasok sibah desya deh, ka lheueh rhot lam urông teuh na susah deh, untông jaga. Maka teubiet rôh-rôh deh sit kan susah sit kan. Jadi trok bak lumpoe keunong siksa, hana nyaman deungon teuh. Teusiksa sampai deungon teuh. Macam-macam talumpoe deh, picrok lé uleue keuh, ham tadupu-dupu pih. Tana istirahat kai picrok lé uleue. Ada lam urông. Nyan trok bak keunan nyan paih, nyoe pasti paih keuneuk istighfar, nyoe na keusalahan ngon Allah Taala. Wa qala, dan berkata ia, "La yafutu ahadan salatu jama'atin illa bizambin yaznibuhu." Tidak luput akan seorang sembahyang jamaah kecuali dengan dosa yang berdosa akannya. Tanyoe nyang rutin sembahyang jamaah dudoe rhot keu luput, nyan pih kan na keusalahan. Ha, terhalang kebaikan gara-gara dosa. Macam dum kekurangan terjadi akibat dosa. Maka saboh dosa akan menggiring ke dosa yang lain. Saboh kebaikan juga akan menggiring kepada kebaikan yang lain. Wa fil khabar, dan pada khabar, "Ma angkartum min zamanikum fabima ghayyartum min a'malikum." Apa yang engkau ingkari daripada zamanmu, maka dia dengan sebab barang yang engkau robah daripada amalmu. Sesuatu yang memuakkan terjadi ateueh geutanyoe, sesuatu yang hana tainginkan terjadi ateueh geutanyoe, berubah suasana teuh, berubah kondisi kepada hal yang tidak baik, mandum-mandum akibat na berubah sikap dan perilaku dari baik ke hana baik. Meurisiko jih terjadi hal yang hana tainginkan terhadap geutanyoe. Ka beurubah, teungoh mangat-mangat ka hana gét, ka beurubah. Nyan tanda na amalan-amalan, si perilaku-perilaku yang salah. Jadi, situasi yang salah yang tarasakan akibat kesalahan sikap dan amal yang talakukan sebelum jih. Ha. Nyan lam hadis lagée nyoe. Kupeuingat dia. Nyan pasti na salah. Pakon keu jeuet ka beurubah? Nyan pasti na beurubah sikap. Na beurubah amal. Wa fil khabar, dan pada khabar. Dan pada khabar peugah, yaqulullahu ta'ala, geukheun lé Allah Ta'ala, "Inna adna ma asna'u bil abdi idza athara syahwatahu ala ta'ati, an uharrimahu laziza munajati." Neukheun lé Allah Ta'ala, bahwa sungguh sikureueng-kureueng barang yang Aku lakukan dengan seorang hamba, apabila mengutamakan selera nafsunya di atas taat-Ku, bahwa Aku tegahkan akannya akan kelazatan munajah-Ku. Meunyoe tanyoe leubeh tautamakan selera nafsu teuh ketimbang untuk taat keu Allah, nyan han meurumpok halawah ibadah, han meurumpok manis ibadah. Pakon? Karena kon ibadah nyang tautamakan. Leubeh tautamakan dorongan keinginan. Ha, tanyoe na harta, leubeh teutarik tamanfaatkan harta nyan untuk keupeuntengan seulera nafsu keutimbang untuk tapeubuet keubaikan nyang neupeurintahkan lé Allah. Nyan akan jauh ngon Allah, han tanikmati taat. Jadi, han nikmat taat lam jiwa teuh. Geursang. Maka payah lawan ata nyan, baru. Dan nyoe tacoba, teurasa. Ci coba lawan seulera nafsu untuk taat. Pasti na sesuatu nyang beurubah lam jiwa. Seumaken indah, seumaken nikmat taat nyan. Wa hukiya an Abi Amru bin Alwan fi qisatin yatulu zikruha. Dikisahkan daripada Abi Amru bin Ulwan pada kisah yang panjanglah sebutannya. Ha. Nyoe na cerita Abi Amru bin Ulwan, tapi cerita jih panyang. Nyoe geuringkah mantong. Qala fiha, berkata ia Abi Imran dalamnya cerita, peue geupeugah nyan, "Kuntu qaiman dzata yaumin usalli." Ha. Aku berdiri pada satu hari, adalah aku berdiri pada satu hari aku salat, berarti uroe nyan geuseumayang, lôn dong lôn seumayang. Fa khamara qalbi hawa, ha, maka melumuri, bercampur, ha, akan hatiku oleh hawa, selera, itimoh selera, syahwat. Tawwaltuhu bi fikrati, ya aku panjang-panjang akannya dengan pikiranku. Ha, timoh selera geuhawa, dudoe geupeuturot seumiké. Teungoh-teungoh seumayang. Ka timoh selera. Dudoe geupanyang aju keunan, kan geukoh. Fa tawwaltu maksud jih italah, geupeupanyang-panyang seumiké, geupeuturot seumiké gata nyan. Ha, hatta tawallada minhu syahwatur rijal. Sehingga lahir daripadanya, peue? Daripadanya peupanyang seumiké bunoe oleh syahwat rijal. Ka timoh selera nafsu geuh. Ha, ka timoh syahwat ureuëng agam. Fawaqa'tu ilal ardi. Maka jatuh aku pada bumi. Teungoh geuseumbayang, teuingat geuh sesuatu, watée geutimoh hana geukoh, geusambong laju, sehingga timoh selera. Teungoh seumbayang, teungoh selera keu ata nyan. Ha, hai selera ureuëng agam, selera ureuëng agam, selera khas ureuëng agam. Dudoe pak rubah geuh. Rubah, waswadda jasadi, dan hitam tubuhku kullihi, kulluhu. Itam ju tuboh geuh mandum, rubah. Fastartu fil bait, maka aku tutup diri dalam rumah. Watée ka habéh itam tuboh geuh kan. Hana geuteubiet-teubiet rumoh, geutôb droe baik kalon lé ureuëng. Falam akhruj salasata ayyamin, maka tidak aku keluar 3 hari. Lhée uroe hana geuteubiet. Wa kuntu u'aliju ghuslahu, dan adalah aku terapi akan bersihkannya fil hamam bisabun, di kamar mandi ngon sabon. Geuamé sabon geuuet teubiet-teubiet, ka habéh itam tuboh geuh. Fala yazdadu illa sawadan, maka tidak bertambah ia kecuali tambah hitam. Makin geuboh sabon, makin tambah hitam. Han geujeuet teubiet ju. Ha. Hatta inkasyafa ba'da salasin, sehingga terbuka oleh lhée uroe. Jadi dudoe geuteupeue persoalan jih dan geureumpok solusi lheueh lhée uroe. Kiban cara solusi jih geureumpok? Falaqitu Junaid, maka aku dapati akan Junaid, ka meureumpok ngon Junaid Baghdadi dudoe. Wa kana qad wajaha ilayya, dan sungguh ada ia sungguh menghadap ia kepadaku. Ha. Jadi geujak geupeukeu ju teuk nyan. Fa askhasani minar riqqah. Maka memfokus ia akan aku daripada kasih sayang. Oh, kan? Fa askhasani, maka geupeuaseng ia akan aku daripada riqqah. Geucok gobnyan lé Junaid geumé keudeh ju u riqqah, saboh teumpat. Ha, geucok gobnyan, geubahu aju keudeh. Si meugeusaja geujak Junaid, geujak cok geuh. Lheueh-lheueh uroe geujak Junaid bagaih nyan, geujak cok. Dudoe geumé sidroe, sidroe geumé. Khusos gobnyan sidroe keudeh u riqqah geumé. Ha. Peugah maksud geumé geuyue jak, jak keudeh ureueng kah. Falamma ataituhu, maka manakala aku datang akannya, Junaid, qala li, berkata ya aku, ya, watèe peugah, yue jak keudeh ureueng kah. Trok keudeh ureueng kah bak teumpat Junaid, peue geupeugah lé Junaid bak lôn? Ya, kheun lé soe bunoe? Ya, Abi Amru bin Urwah. Ha, peue peugah lé Junaid, "Ama stahyaita minallahi ta'ala?" Peue hana malèe keu kah ngon Allah Ta'ala? Ya, hana peugah sapeue pih. Tanyong lé Junaid, "Peue hana malèe keu ngon Allah Ta'ala, hai Amru, Abi Amru? Kunta qaiman baina yadaihi." Ya. Adalah kamu itu yang berdiri di antara hadapan Allah, fasararta nafsaka bisyahwatin, maka engkau sembunyikan, ya, engkau sembunyi sir tasir, engkau sembunyikan di akan hatimu dengan syahwat, lam até ka keubah selera nafsu teungoh di hadapan Allah, hatta istahwalat alaika biriqah, sehingga istawalta, sehingga engkau berpaling di atasmu dengan riqah, sehingga ka trok keunoe riqah uroe nyoe. Wa akhrajtuka min baina yadaillah, dan aku peuteubiet akan kamu daripada hadapan Allah Ta'ala. Sehingga ka trok keunoe uroe nyoe u riqah, dan ka teubiet dari teumpat ibadah ngon Allah Ta'ala. "Falaula anni da'autullahu laka wa tubtu ilaihi anka lalaqaitallah bidzalikal laun." Jadi peugah lé Junaid, "Meunyoe kon lôn, lôn meudoa bak Allah keu gata dan lôn taubat keu gata bak Allah, lakèe neupeumeu'ah, neupeu'ah jih, neupeuamphon lé Allah. Meunyoe kon lôn taubat keu kah, hai Murad, sunggoh trok singoh uroe akhirat kawoe bak Allah deungon warna hitam nyan." Nyan geukheun Junaid. Qala, geukheun lé Abu Ubaid nyan. Geuceurita keudroe lé Abi Amru nyan. Fa ajibtu, maka lôn teutahe ku. Kaifa alima bidzalika? Bagaimana tahu dengan demikian? Kiban geuteupeue Junaid meutapeugah tan. Geuteupeue Junaid, ata nyang keujadian nyan geuteupeue lé Junaid. Hireuen geuh Junaid Baghdadi geuteupeue peue keujadian geuh nyan. Teungoh seumayang salah bunoe. Ha. Wa huwa bi Baghdad, padahai nyan di Baghdad. Wa ana bi Riqah, gobnyan di Riqah. Gobnyan Junaid di Baghdad, gobnyan di Riqah. Ha. Berarti meunoe, kon geumé u Riqah, gobnyan si inai Riqah. Ha. Cuman geujak Junaid keunan u Riqah geujak. Khusus nyang meurumpok secara pribadi. Jak peugah, "Kok bahaya peue ka kapeulaku?" Ya, ya. Oh, baru teupeu Junaid. Ai neupeuteupeue lé Allah. Ureueng nyang kasyaf kan neupeuteupeue lé Allah kan. Man pakon ureueng nyang keujeuet meunan langsong, nyan ureueng bukon saadah, ureueng bahagia. Langsong neutegur lé Allah, sehingga sadar geuh habéh. Ya, baik geuh, droe ku leubeh manyah, hana peue-peue. Hai, hai, ka reuta-reuta geutanyoe boh pané teuma ka si. Di hana jin hasanatul abrar sayyatul muqarrabin. Wa'lam annahu la yaznabul abdu, la yuznibul abdu zamban illa wa yaswaddu wajhu qalbihi. Ha. Dan ketahui olehmu, nyoe peugah lé Imam Ghazali, beutateupeue, beutayakin, bahwa sungguh hal wa syan, tidak berdosa seorang hamba akan satu dosa, kecuali padahal hitamlah muka hatinya. Até jiwa, até itam. Setiap dosa, hati nyan tamah itam. Meunyoe ureueng kasyaf deuhe kalon, kuto ngon dosa si itam até. Fa in kana sa'idan, maka jika ada ia itu orang bahagia, azhara sawad ala zahirihi liyanzajira. Ha. Meunyoe geuhnyan ureuëng bahagia, neupeulahé itam nyan di ateueh lahé, bak muka, bak tuboh. Keupeue? Mangat teumakot, mangat sadar. Tanda ureuëng bahagia langsung neutegur, neunampakkan. "Wa in kana syaqiyan ukhfiya anhu hatta yanhamika wa yastajibun nar." Dan jika na ia itu yang celaka, disembunyikan akannya hitam daripadanya, sehingga bergelimang ia dosa, dalam dosa dan mewajibkan neraka. Han sadar. Tamah itam ju hana sadar, biasa ju. Han itam muka malah meutamah tari ju biasa. Ha. Nyan keupeue? Mangat teunggelam ju, neubiarkan, neulurong lé Allah. Sehingga wajéb neuraka. Tapi meunyoe neuk jih, cit neutegur. Teuma neutegur ngon itam badan, neutegur ngon peunyakét, neutegur ngon bermacam-macam. Nyan tanda bahagia. Hai dan Nabi, watée keunong teguran sadar. Teutapi watée keunong bala hana sadar, nyan tanda kon bahagia. Nyan tanda peue? Ceulaka. Tanda caram siksa. Tapi meunyoe ureuëng ka beurubah baik keunong siksaan, nyan tanda peue? Untuk kifarat dosa. Wal akhbar katsiratun fi afati dzunub fid dunya minal faqri wal maradi wa ghairi. Dan hadis-hadis itu banyak, kabar-kabar banyak pada bala-bala dosa di dunia daripada kefakiran, sakit dan lainnya. Le that hadis nyang geupeugah teuntang risiko dosa. Fakir, sakét, macam-macam. Jai that hana geubahai nyoe. Pokok jih sesuatu yang sangat memberatkan jiwa tanyoe, menyusahkan hati. Ha. Bal min syu'umi dzunub fid dunya alal jumlah ay yaksiba ma ba'dahu sifatahu. Malah daripada brok dosa dalam dunia di ateueh jumlah, bahwa berusaha barang setelahnya dosa akan sifatnya dosa. Ha, salah satu akibat dosa, geutanyoe akan tergiring kepada sesuatu yang seumpama ngon nyan lom. Dosa-dosa lain nyang saban ngon ata nyan. Aju-aju, lam brok keu brok, keu brok, keu brok. Ha, meurentetan jih. Fa inibtuliya bisyai'in kana uqubatan lahu. Meunyoe ureuëng ka lam dosa hana geutaubat, dibalakan deungon sesuatu adalah siksaan baginya. Dosa tanpa taubat, tanpa keinsafan dan kesadaran, apabila keunong bala, nyan siksaan, kon kifarat. Kon untuk geubayeue dosa, tapi siksaan. Wa yuhramu jamilu rizki, dan diharamkan akan rezeki yang bagus. Hana meurumpok rezeki nyang haleue, hana meurumpok. Nyoe nyang hareuem kadang bagah hana meurumpok. Nyoe hana tapeungeut gob hana meurumpok rezeki. Meunyoe nyang gét-gét cit ka hana meurumpok rezeki. Nyang meurumpok rezeki, cit rezeki nyang kuto-kuto. Nyan akibat dosa. Hatta yatadha'afa syaqa'uhu, sehingga berganda-gandalah kecelakaannya. Sehingga tambah tingkat celaka, tambah parah. Wa in asabathu ni'matun kanat istidrajan lahu. Jika menimpa akannya nikmat, ada ia itu lorong baginya. Istidraj. Oh, takeudina seunang goh lheueh peubuet dosa, tamah seunang, tamah nikmat, nyang geulurong. Untuk semakin tenggelam, semakin tidak sadar. Wa yuhramu jamilu syukri, dan diharamkan akan syukur yang bagus. Ha, até geubri rezeki makin kufur, makin harôh mupakèk bak keubaikan rezeki nyan. Hanya untuk penampilan, hanya tujuan untuk dunia, kon untuk kebaikan akhirat. Han rôh bersyukur, han rôh mupakèk bak hal nyang berfaedah. Nyan akibat hana taubat dari dosa. Geulurong, hatta yu'aqabu ala kufranihi, hatta yu'aqaba ala kufranihi, sehingga disiksakan di ateueh kufurnya. Até geubri rezeki, nyan untuk tamah seksa. Pakon seksa? Karena hana bersyukur. Tamah lom nikmat untuk tamah seksa. Peue seksa? Seksa hana bersyukur nikmat. Badi jeuet keu bala mandum, kon keubaikan. Nyan peue pakon teujadi ata nyan? Dosa-dosa sebelumnya yang membuat lagèe nyan. Maka taubat untuk supaya bèk terjadi selanjutnya resiko-resiko dosa. Susah, musibah, jeuet keu siksaan, peue nikmat jeuet keu istidrajan, istidraj. Mandum-mandum jeuet keu bala. Wa ammal muti', ya, adapun ureuëng nyang taat, ya, beda ureuëng taat. Fa min barakati ta'atihi an takuna kulla ni'matin fi haqqihi jazaan ala ta'atih, wa yuwaffaqu li syukriha. Ureuëng nyang taat, maka karena keberkatan taatnya, bahwa adalah setiap nikmat pada haknya itu balasan di atas taatnya, dan ditaufikkan bagi syukurnya. Meunyoe ureuëng taat, meurumpok nikmat, nyan balasan dari taat. Óh lheueh nyan mampu bersyukur, rôh lam keubaikan nikmat nyan. Han kufur ngon nikmat. Nyan beda ureuëng taat. Sama-sama nikmat, tapi saboh jeuet keu racôn, saboh jeuet keu ubat. Keu ureuëng taat nikmat nyan seumaken beuruntung, keu ureuëng maksiat nyang hana taat nikmat nyan seumaken meurugikan. Jadi bala sabe-sabe dia. Nyang keu meunan pola jih, "Wa kullu baliyatin kifaratun li dzunubi." Meunyoe keupada ureuëng nyang taat setiap bala kifarat bagi dosa. Meunyoe taat tadeungoe na bala, na musibah, nyan kifarat dosa. Beuruntung. Keubeuruntungan nyan, wa ziyadah fi darajatihi, dan leubeh pada deurajatnya. Sama-sama meublang, sama-sama ipajoh padé lé tikoh. Hah? Ureuëng taat pih ipajoh padé lé tikoh, ureuëng maksiat pih ipajoh padé lé, han jeuet takheun nyan. Kan saban cit. Peue nyang seumayang meudeh keu bak ipajoh padé lé tikoh, kan saban cit padé rawa ku hana ku seumayang. Oh, serupa, tapi tidak sama. Ureuëng taat nyan jeuet keu bayaran bagi dosa untuk jiôh dari neuraka. Ureuëng maksiat nyan untuk mulai siksaan. Ha, peuseukot. Siksaan peuseukot dang-dang di akhirat. Oh, tadeungoe beurhasil sama-sama jeuet padé, nyang nyoe jeuet keu balasan. Balasan dari keubaikan nyang ka likot ureuëng taat. Óh lheueh nyan, padé nyan han meuracuni jeuet keu modal dosa, yaitu kufur. Teutapi meunyoe ureuëng nyang maksiat, makin na harta, makin tambah modal untuk berbuat dosa. Ini nan beda. Ka jeuet nyan. Wallahu a'lam bissawab, ilaihi marji'u wal ma'ab. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim.